Les tacos ya les tacos. Azul d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi yaw ad nxedmet la recette-agi n les tacos. Dagini, ad mariniɣ le poulet, ṭṭfeɣ ṭumaṭic, lebṣel, le blanc de poulet, gezmet-ten akk akka la tettwalim. Le blanc de poulet neɣ win yesɛan l'escalope, ad t-yexdem akkagini. Après sɛiɣ les épices. Bon, xedmeɣ-as qbel ticcert, i ticcert, xedmeɣ lemlaḥ, xedmeɣ-as les épices-agini n cawarma, ttnuzun akkenni. Xedmeɣ-as lemlaḥ, taɣenǧawt tamecṭuḥt n la moutarde, rniɣ-as tabwaṭ n yaourt nature, rniɣ-as zzit, ǧǧiɣ-ten, ma rwiɣ-ten akk, ǧǧiɣ-ten. Dagi d-uɣaleɣ ɣer la pâte, xedmeɣ arḍel, nnefṣ n kilu n la farine, xedmeɣ-as ciṭuḥ n lemlaḥ, rniɣ-as nnefṣ n lkas n zzit, rniɣ-as tabakit n la levure chimique, la levure chimique tesselhu-yi-ten mliḥ mliḥ. Sxelḍeɣ-ten s waman. D ayagini kan, semḥet-iyi, gripiɣ. Ar sfeɣnuneɣ. Dagini ǧǧiɣ-ten rsen ciṭuḥ. Mi rsen, xedmeɣ-ten akk akkagi d tibunyin. Akka la tettwalim. Ddeqs i yi-d-iffɣen deg warḍel. Ad tent-ǧǧeɣ diɣ dagi diɣ ad rsent. Aya xir-awen, ǧǧet-tent ad rsent. Mi d-iḥḍer rsent, ad tent-ṭṭravayeɣ akkagi, ṭṭravayeɣ-tent s la farine. En plus, xedmet-tent d tirqaqin. Walit amek i tent-xedmeɣ nekkini d tirqaqin. Directement, awit-tent ar tuskert, ar tḍajint, ayen tesɛam, sewwet-tent deg-sent. Dagini, mi d-iḥḍer sewweɣ-ten yakk akkenni, lpulini yuɣ lḥal imarini, rriɣ lbaṭaṭa ad teqlu, rriɣ diɣen takit lpulini, rriɣ-t d acwi kan ara d-icwi. Dagini ur s-rniɣ zzit wala. Ǧǧiɣ-t kan akkenni ad yeww akkenni. Mi d-iḥḍer, wwan yarkulli. C'est juste kan, ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara, mi ara d-tekksem les feuilles-agi n les tacos, ḥadret, directement, ilaq ad tent-tɣummem, ad tent-txedmem deg ubeḥnuq bac ad qqiment reḍbent. Walit d'ailleurs amek i d-ffɣent, wallah lɛaḍim, lmenni awen-d-ffɣent d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini, xedmeɣ-as le fromage, zwareɣ-as le fromage, rniɣ-as lbaṭaṭa, isem-is le poulet-nni mariniɣ akkenni, la mayonnaise, rniɣ-asen lherissa. Ḥemmlen warraw-iw, arrac-iw lherissa, Ṛebbi ḥerz-iyi-ten. Terret-ten, win yesɛan la panineuse, ad ten-ixdem s la panineuse, win ur nesɛi ara, aya, tella tagini, tekkes Ṛebbi aɣilif, tekkes-aɣ aɣilif. Yerna sɛiɣ la panineuse ur tt-ḥemmleɣ ara. Walit-ten amek i d-ffɣen, wallah lɛaḍim, lmenni awen-ffɣen d ttewḥid, d ttewḥid. Ay axir lɛebd ad ten-ixdem deg uxxam, iẓra acu i sen-ixdem, iẓra amek i ten-id-ixdem i warrac, wala ad truḥeḍ yiwen akkagi ad t-id-teččeḍ s 45 000, yerna acu ara k-d-iddun daxel? Ala lbaṭaṭa, ur teẓriḍ lpuli-nni i k-d-tteddun tubbit, ur teẓriḍ s wacu xedmen, s wacu ttmarinin, ur teẓriḍ melmi-t lpuli-nni, ur teẓriḍ. Aya ihi ɣiwel txedmet-ten-id i warrawen deg uxxam, i warrawen-nwen i ten-iḥerz Ṛebbi yakk deg uxxam. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i, di leɛnaya-twen, di leɛnaya-twen, di leɛnaya-twen, chaque fois ttdemandiɣ-awen-d wagi, je pense mačči d aṭas, partagit-iyi, ǧǧet-iyi-d commentaire, xas rgmet-iyi-d daxel, wallah ma supprimiɣ-t, ad t-ǧǧeɣ akkenni, ad wen-d-xedmeɣ les emojis n teḍsa. Ihi akka ǧǧiɣ-ken di lehna, ar azekka diɣen tagi.